Pieśń nad pieśniami Salomona. Rozdział pierwszy. Pieśń najprzedniejsza z pieśni Salomonowych. Niech mię pocałuje pocałowaniem ust swoich, albowiem lepsze są miłości Twoje niż wino. Dla wonności wyborne są maści Twoje, imię Twoje jest jako olejek rozlany, przetoż Cię panienki umiłowały. Pociągnijże mię, a pobierzymy za Tobą. Wprowadził mię król do pokojów swoich, przetoż się w Tobie radować i weselić będziemy, wspominać będziemy miłość Twoje raczej niż wino, bo uprzejmi miłują Cię. Czarnam Ci, alem wdzięczna. O córki jeruzalemskie, jestem jako namioty kedarskie, jako opony Salomonowe. Nie patrzajcie na mię, że mi jest śniada, bo mię opaliło słońce. Synowie matki mojej, rozpaliwszy się przeciwko mnie, postanowili mię, abym strzegła winnic, a winnicy mojej, którą miała, nie strzegłam. Oznajmijże mi ty, którego miłuje dusza moja, gdzie pasiesz? Gdzie trzodzie dajesz odpoczywać w południe? Albowiem przed, żebym miała być jako obłąkana przy trzodach towarzyszów twoich. Jeśli nie wiesz, o najpiękniejsza między niewiastami, wynijdźże śladem trzody, a paś koźrątka twoje przy budach pasterzy. Przyrównam cię, o przyjaciółko moja, jeździe w wozach faraonowych. Jagody lica twego klejnotami są ozdobione, a szyja twoja łańcuchami. Naczynimy ci klejnotów złotych z nakrapianiem srebrnym. Dotąd, pokąd król jest u stołu, szpikanard mój wydaje wonność swoją. Jako snopek mirry jest mi miły mój na piersiach moich odpoczywający. Miły mój jest mi jako grono cyprowe na winnicach w Engaddy. O, jakoś ty piękna, przyjaciółko moja! O, jakoś ty piękna! Oczy twoje jako oczy gołębicy! O, jakoś ty jest piękny, mój miły, i jako wdzięczny, nawet i to łoże nasze zieleni się. Balki domów naszych są cedrowe, a stropy nasze jodłowe. Pieśń nad pieśniami, rozdział drugi. Jam jest jako róża sarońska, a lilia przy dolinach. Jako lilia między cierniem, tak przyjaciółka moja między pannami. Jako jabłoń między drzewem leśnym, tak mój miły między młodzieńcami. Pragnęłam siedzieć w cieniu jego i siedzę, bo owoc jego słodki jest ustom moim. Wprowadził mię w dom wina, mając za chorągiew miłość przeciwko mnie. Oczerstwijcie mię tymi flaszami, posilcie mię tymi jabłkami, boć omdlewam z miłości. Lewica jego pod głową moją, a prawica jego obłapia mię. Poprzysięgam was, córki jeruzalemskie, przez sarny i łanie polne, abyście nie budziły i nie przerywały snu miłego mego, dokąd nie zechce. Głos miłego mego, oto on idzie skacząc po tych górach, a podskakując po tych pagórkach. Miły mój podobny jest sarnie, albo młodemu jelonkowi. Oto on stoi za ścianą naszą, wygląda z okien, patrzy przez kraty. Ozwał się miły mój, a rzekł mi: wstań, przyjaciółko moja, piękna moja, a pójdź. Albowiem oto minęła zima, deszcz przeszedł i przestał. Kwiatki się ukazują na ziemi. Czas śpiewania przyszedł, a głos synogarlicy słychać w ziemi naszej. Figowe drzewo wypuściło niedojrzałe figi swoje, a macice winne, rozkwitłe, wonią wydały. Wstańże, przyjaciółko moja, piękna moja, a pójdź. Gołębico moja mieszkająca w rozpadlinach skalnych, w skrytościach przykrych. Okaż mi oblicze Twoje,
niech usłyszę głos Twój, albowiem głos Twój wdzięczny, a oblicze Twoje pożądane. Połapcie nam liszki, liszki małe, które psują winnice, ponieważ winnice nasze kwitną. Miły mój jest mój, a jam jest jego, który pasie między liliami. Ażby się okazał ten dzień, a cienie przeminęły, nawróć się, bądź podobny, miły mój, sarnie albo jelonkowi młodemu, na górach Beter. Na łożu moim w nocy szukałam tego, którego miłuje dusza moja. Szukałam go, alem go nie znalazła. Już tedy stanę, a obierzę miasto po rynkach i po ulicach, będę szukać tego, którego miłuje dusza moja. Szukałam go, alem go nie znalazła. Natrafili mię stróżowie, którzy chodzili po mieście, i spytałam: widzieliżeście tego, którego miłuje dusza moja? A gdym maluczko odeszła od nich, zarazem znalazła tego, którego miłuje dusza moja. Uchwyciłam się go, a nie puszczę go, aż go wprowadzę do domu matki mojej i do pokoju rodzicielki mojej. Poprzysięgam was, córki jeruzalemskie, przez sarny i łanie polne, abyście nie budziły ani nie przerywały snu miłego mojego, dokąd by nie zechciał. Któraż to jest, co występuje z puszczy jako słupy dymu, okurzona będąc myrrą i kadzidłem, droższym nad wszelaki proszek aptekarski? Oto łoże Salomonowe, około którego stoi 60 mocarzów z mocarzów izraelskich. Wszyscy ci trzymają miecz, będąc wyćwiczeni do bitwy. Każdy z nich ma swój miecz przy boku swym dla strachu nocnego. Pałac sobie król Salomon wystawił z drzewa libańskiego. Słupy jego poczynił srebrne, a pokład jego złoty. Podniebienie szarłatne, a wewnątrz usłany jest miłością córek jeruzalemskich. Wynijdźcie, córki syjońskie, a oglądajcie króla Salomona w koronie, którą go ukoronowała matka jego w dzień zrękowin jego i w dzień wesela serca jego. Pieśń nad pieśniami, rozdział 4. O, jakoś ty piękna, przyjaciółko moja, o, jakoś ty piękna! Oczy twoje jako oczy gołębicy między kędzierzami twymi. Włosy twoje jako trzoda kóz, które widać na górze Galaad. Zęby twoje jako stado owiec jednakich, gdy wychodzą z kąpieli, z których każda myjewa po dwojgu, a niepłodnej nie masz między nimi. Wargi twoje jako sznur karmazynowy, a wymowa twoja wdzięczna. Skronie twoje między kędzierzami twymi są jako sztuka jabłka granatowego. Szyja twoja jest jako wieża Dawidowa, z obronami wystawiona, w której 1000 tarczy wisi i wszystka broń mocarzów. Obie piersi twoje jako dwoje bliźniąt sarnich, które się pasą między liliami. Ażby się okazał ten dzień, a cienie przeminęły, w niej idę na górę myrry i na pagórek kadzidła. Wszystkaś ty jest piękna, przyjaciółko moja, a zmazy nie masz na tobie. Pójdziesz ze mną z Libanu, o oblubienico moja. Ze mną z Libanu pójdziesz, a spojrzysz z wierzchu góry Amana, z wierzchu góry Sanir i Hermon, z jaskiń lwich i z gór lampartowych. Ujęłaś serce moje, siostro moja, oblubienico moja, ujęłaś serce moje jednym okiem twoim i jednym łańcuszkiem na szyi twojej. O, jakoż są ucieszne miłości twoje, siostro moja, oblubienico moja. O, jako daleko zacniejsze miłości twoje niż wino, a wonność maści twoich nad wszystkie rzeczy wonne. Plastrem miodu opływają wargi twoje, oblubienico moja, miód i mleko pod językiem twoim, a wonność szat twoich jako wonność Libanu.
Ogrodem zamknionym jesteś, siostro moja, oblubienico moja. Źródło zamknione, zdrój zapieczętowany. Szczepki twoje są sadem jabłek granatowych, z owocem wdzięcznym cyprysu i szpikanardu. Szpikanardu i szafranu, kasji i cynamonu, ze wszystkimi drzewami kadzidło przynoszącymi, mirry i aloesu, ze wszystkimi osobliwymi rzeczami wonnymi. O źródło ogrodne, zdroju wód żywych, które płyną z Libanu, powstań wietrze północny, a przyjdź wietrze południa, przewiej ogród mój, niech płyną wonności jego, niech przyjdzie miły mój do ogrodu swego, a niech je rozkoszne owoce swoje. Pieśń nad pieśniami, rozdział 5. Przyszedłem do ogrodu mego, siostro moja, oblubienico moja. Zbieram mirrę moją z rzeczami wonnymi moimi. Jem plastr mój z miodem moim, piję wino moje z mlekiem moim. Jedzcież, przyjaciele, pijcie, a pijcie dostatkiem, mili moi. Jać śpię, ale serce moje czuje i słyszy głos miłego mego, kołaczącego i mówiącego: otwórz mi, siostro moja, przyjaciółko moja, gołębico moja, uprzejma moja, albowiem głowa moja pełna jest rosy, a kędzierze moje kropli nocnych. I odpowiedziałam: zewlekłam suknię moją, jakoż ją oblec mam, umyłam nogi moje, jakoż je zmazać mam. Miły mój ściągnął rękę swoją dziurą, a wnętrzności moje wzruszyły się we mnie. I wstałam, abym otworzyła miłemu memu. A oto z rąk mych kapała mirra, a z palców moich mirra ciekąca na rękojeść zawory. Otworzyłam miłemu memu, ale miły mój już był odszedł i minął. Omdlałam była na głos jego, szukałam go, alem go nie znalazła. Wołałam go, ale mi się nie ozwał. Natrafili mię stróże, co chodzą po mieście, ubili mię, zranili mię, wzięli i płaszcz mój ze mnie, stróże murów. Poprzysięgam was, córki jeruzalemskie, jeśli byście znalazły miłego mego, abyście mu powiedziały, żem od miłości zachorowała. Cóż ma miły twój nad innych miłych, o najpiękniejsza między niewiastami? Co ma miły twój nad innych miłych, że nas tak poprzysięgasz? Miły mój, biały i rumiany, i zacniejszy nad innych 10 000. Głowa jego jako bryła szczerego złota, włosy jego kędzierzawe, czarne jako kruk, oczy jego jako gołębicy nad strumieniami wód, jako umyte w mleku, stojące w mierze swojej. Policzki jego jako zagonki ziół wonnych, jako kwiatki wonnych rzeczy. Wargi jego jako lilie wypuszczające mirrę ciekącą. Ręce jego jako pierścienie złote, osadzone drogim kamieniem, hiacyntem. Brzuch jego jako glanc kości słoniowej, szafirem osadzonej. Golenie jego jako słupy marmurowe, postawione na podstawkach złota wybornego. Oblicze jego jako Liban, wyborne jako cedry. Usta jego nader słodkie, a wszystek jest pożądany. Taki ci jest miły mój i taki przyjaciel mój, o córki jeruzalemskie. Gdzież poszedł miły twój, o najpiękniejsza między niewiastami? Gdzie się obrócił miły twój, a szukać go będziemy z tobą? Pieśń nad pieśniami, rozdział 6. Miły mój wstąpił do ogrodu swego, między zagonki ziół wonnych, aby pasł w ogrodach i żeby zbierał lilie. Jam jest miłego mego, a miły mój jest mój, który pasie między liliami. Pięknaś ty, przyjaciółko moja, jako Tersa, pięknaś jako Jeruzalem, ogromna jako wojsko uszykowane.
odwróć oczy Twoje ode mnie, gdyż mię one srogim czynią. Włosy Twoje są jako stada kóz, które wychodzą z Galaad. Zęby Twoje są jako stado owiec, które wychodzą z kąpieli, z których każda miewa po dwojgu, a niepłodnej nie masz między nimi. Skronie Twoje między kędzierzami Twymi są jako sztuka jabłka granatowego, aczkolwiek jest 60 żon królewskich, a 80 założnic, a panien bez liczby. Wszakże jednaż jest gołębica moja, uprzejma moja, jedynaczka u matki swojej, bez zmazy u rodzicielki swojej. Ujrzawszy ją córki, błogosławioną ją nazwały, także i żony królewskie, i założnice, i chwaliły ją, mówiąc: któraż to jest, co się pokazuje jako zorza, piękna jako miesiąc, czysta jako słońce, ogromna jako wojsko uszykowane z chorągwiami. Zstąpiłam do ogrodu orzechowego, abym oglądała owoce rosnące w dolinach, abym obaczyła, jeśli kwitną winne macice, a wypuszczają li pączki jabłonie granatowe. Niżem się dowiedziała, dusza moja wsadziła mię na wóz przedniejszych z ludu mego. Nawróć się, nawróć się, o Szulamitko, nawróć się, nawróć się, niech na cię patrzymy. Cóż widzicie na Szulamitce? Widzimy jakoby hufy wojenne. Pieśń nad pieśniami, rozdział 7. O, jako piękne są nogi Twoje w trzewikach, o córko książęca! Opasania biodr Twoich są jako zawieszenia ręką dobrego rzemieślnika urobione. Pępek Twój jako czasza okrągła, która nie jest bez napoju. Brzuch Twój jest jako bruk pszenicy osadzony liliami. Obie piersi Twoje są jako dwoje bliźniąt młodych sarniąt. Szyja Twoja jako wieża z kości słoniowych. Oczy Twoje jako sadzawki w Hesebon, podle bramy Batrabin. Nos Twój jako wieża na Libanie, która patrzy ku Damaszkowi. Głowa Twoja na Tobie jako Karmel, a włosy głowy Twojej jako szarłat. Król, widząc Cię, byłby jako przywiązany na gankach swoich. O, jakożeś piękna i jako wdzięczna, o miłości przerozkoszna! Ten Twój wzrost podobny jest palmie, a piersi Twoje gronom. Rzekłem: wstąpię na palmę, dosięgnę wierzchów jej. Niechajże mi tedy będą piersi Twoje jako grona winne, a wonność nozdrzy Twoich jako jabłek wonnych, a usta Twoje jako wino wyborne, które naprost bardzo mile płynie i sprawuje, że mówią wargi śpiących. Jam jest miłego mego, a do mnie jest żądza jego. Przyjdź, miły mój, wyjdziemy na pole, a przenocujemy we wsiach. Rano wstaniemy do winnic, oglądamy. Jeśli kwitnie winna macica, jeśli się zawiązują gronka, kwitną li jabłka granatowe, tam ci oświadczę miłości moje. Polne jabłuszka wydały wonność swoją, a przede drzwiami naszymi są wszystkie owoce wdzięczne, nowe i stare, którem Tobie, miły mój, zachowała. Pieśń nad pieśniami, rozdział 8. Obyżeś był jako bratem moim, pożywając piersi matki mojej, abym Cię, znalazłszy na dworzu, pocałowała Cię, a nie była wzgardzona. Prowadziłabym Cię i wprowadziła do domu matki mojej, gdziebyś mię uczył, a ja bym Ci dała pić wino przyprawne i moszcz z jabłek moich granatowych. Lewica jego pod głową moją, a prawicą swoją obłapia mię. Poprzysięgam was, córki jeruzalemskie, abyście nie budziły
ani nie przerywały snu miłego mego, dokąd nie zechce. Któraż to jest, co występuje z puszczy, podparłszy się miłego swego? Pod jabłonią wzbudziłam cię, tam cię poczęła matka twoja, tam cię poczęła rodzicielka twoja. Przyłóż mię jako pieczęć na serce swoje, jako sygnet do ramienia swego, albowiem miłość mocna jest jako śmierć, twarda jako grób, zawistna miłość, węgle jej jako węgle ogniste i jako płomień gwałtowny. Wody wielkie nie mogłyby zagasić tej miłości, ani rzeki zatopić, choćby kto wszystkę majętność domu swego dał za takową miłość, byłby pewnie wzgardzony. Mamy siostrę maluczką, która jeszcze nie ma piersi. Cóż uczynimy z siostrą naszą w dzień, którego o niej mowa będzie? Jeśliże jest murem, zbudujmyż na niej pałac srebrny, a jeśli jest drzwiami, oprawmyż ją deszczkami cedrowymi. Jam jest mur, a piersi moje jako wieże. W ten czas byłam przed oczyma jego jako ta, która znajduje pokój. Winnicę miał Salomon w Balhamon, którą winnicę najął stróżom, aby każdy przynosił za owoc jej 1000 srebrników. Ale winnica moja, którą mam, jest przede mną. Miej sobie 1000 srebrników, Salomonie, a 200 ci, którzy strzegą owocu jej. O ty, która mieszkasz w ogrodach, przyjaciele słuchają głosu twego, ozwijże mi się. Pospiesz się, miły mój, a bądź podobnym sarnie albo młodemu jelonkowi na górach ziół wonnych.